Is dráma faoi bhile beag iascaireachta agus is dói an cinál an tragóidí le bheith a chuúnaí an airge agus is dói an chócht atá Idirnáisiúnta Ealaíne de Ganas agus chomála sin tá is dói mitasolaíocht tugasteach an chomá bhaile is rudí mar sin scéal an Fear Liath sinna cinál an bonús Taibhdhearc an dráma agus tá sé tharbheith cuachtach mar tháma tharbheith brónach agus tragóideach ach mar léadú bei sé tharbheith faoi siúl agus tá mai ceap go mé searcíonn. Táid anseo sa Claddagh Basin agus táid tí cleachtaí na gcard dráma an Fear Liath. Tá sé mar chuid gon Ealaíne, bhaineann ag Fíbín Taibhdhearc agus táid bhísfaoi. Táid anseo an Claddagh Basin agus táid a lár naonaí fiáthir tá thuceirí na Gaillimhe tíbhíorm, tá an státe anseo fharraige, tá cholamhaine fáil ré mar chud gon seo se tá chola cinál rud le feiceáil bhealach. Tá aisteoirí pobalán, tá thart scór aisteoirí pobal i gcobarling mar chud gon dráma spéisiúil sinna státe, tá pupadóirí, tá tumadóirí, tá neartneart le feiceáil. Tá mé hain a gobada ar a dráma mar aisteoid is cinál banamar mis is dói tá trúráineán mé hain Becky agus Katie agus chomá leis an fudin aisteoirí pobal atá an chomá. Insíonn muid an scéal gan tádarrá bei sé bacá clúisíní. Insíonn for an scéal na headphones ach duine muid is dói an dráma stíl glúiseachta. Tá mis duna go leorradí gon chéadú sa dráma se an státe fharraige, tá písa canal damsa amsa le písa machine agus tu an Harbh spéisiúil sinna chéadú tu an din damsa, so tá go leorradí go muid i duna go chéadú marall nach chuir sé seans nach chuir sé dúnta hána an gáile nó níla sam beidir sa tír hánas. Dóid tá sé aisteach ar bhealach Romsa mar aisteoid ní armsa línta ólam nó tád mar sin, rinnemuid tafad ar a scriptúr bhré agus rúneanis tá sé simúil go gamad an scéala inseocht tríb gan táda rá. So tu go leor obair fisiciúla gceist, níor mór an taithí amsa sin ribh seo ach bhfuil antainmh as an próiseas cleachta. Cámuid buchas a ghlacha le blá núnan a chuid an feistas álann se le chéile. Tá siad duchreitú, I suppose stíl áin Europe ar bhealach. Tá muid a catha ar bhealach tá catha olainn achan sin cinál tá a catha gúnaí a athraíonn agus tá go leor glúiseachtaí agus tá blá héis go leor cinál PC angachaí agus tá go leor PC cóir leis a gola le haid cinál an téime seár leo go háint le chéile. Tá rinstickid fós ar fáil ag thiomh an Ealaíne, giaf.ie. Tá rins ar fáil, so tá mai heappa go mas gar go má go cinál teachláin.